Marica, fue un gato el que prendió la luz. No fue ni siquiera. Ay, no asusten. No, es en serio, mira, el gato está ahí por encima de él. Bueno, tiene que grabar este momento cuando una persona de la capital prende una fogata. Creo que es muy especial porque además está cumpliendo años, ¿no? ¿Y qué dice el Entonces, encendedor? esto tienes que pausar ahí. Porque, marica, pero le dio el papel para que... eso no lo... prenda si quiere Ah, por ya, aquí. ya prendió. Listo, empecemos a bailar. La danza de la lluvia. Listo, ya, corta. Ahora sí, que mames en el humo otros.